পাৰ্বত্য জিলা পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত no autonomous state, no rest উত্তাল বতাহ। দিল্লীত স্বাক্ষৰ হোৱা শান্তি চুক্তি 2.3 নং দফাৰ বিৰুদ্ধে ঘোৰ প্ৰতিবাদ। ডিফুত প্ৰেছ ক্লাবৰ সাধাৰণ সভা অনুষ্ঠিত। দিল্লীত চৰকাৰে শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰি অহা ছয় বিদ্ৰোহী সংগঠনৰ নেতৃবৃন্দক উষ্ম আদৰণি সভাখনত। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰাগজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া আগবাঢ়িছো অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। পূব তথা পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ ভিন্ন প্ৰান্তৰ শান্তি চুক্তিৰ 2.3 নং দফাৰ বিৰুদ্ধে প্ৰতিবাদ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ টেকেৰা লাংচ'ত এক প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰি দফাটোৰ বিৰুদ্ধে ঘোৰ প্ৰতিবাদ প্ৰদৰ্শন কৰে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ লগতে APHLCৰ নেতৃবৃন্দই। শান্তি চুক্তি 2.3 নং দফা প্ৰত্যাহাৰ কৰিবই লাগিব। No autonomous state, no rest শ্লোগানত পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ আকাশ বতাহ। ইপিনে সন্মুখত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচন। আনপিনে যোৱা 4 ছেপ্টেম্বৰত কেন্দ্ৰীয় ৰাজ্য আৰু ছয় বিদ্ৰোহী সংগঠনৰ মাজত স্বাক্ষৰ হোৱা শান্তি চুক্তিৰ 2.3 নং দফাক লৈ প্ৰতিবাদ ধৰ্ণা আদি কাৰ্যসূচীৰে ইতিমধ্যে এক গণ আন্দোলনৰ ৰূপ দিয়াৰ দৰে প্ৰত্যাহ্বান কৰিছে একাংশ KSAকে ধৰি দল সংগঠনে। প্ৰত্যাহ্বানৰ লগতে হুংকাৰ দিছে সংগ্ৰাম কৰি যোৱাৰ পথত কিবা অঘটন সংঘটিত হ'লে দায়িত্ব ল'ব লাগিব পৰিষদৰ BJP শাসকীয় দলে। উল্লেখ্য যে এই প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীত KSAৰ সভাপতি ৰামসিং টকবি, সম্পাদক চাৰিম বে, প্ৰচাৰ সম্পাদক মণিৰাম তেৰণ, APHLCৰ হাবে ইংতি প্ৰমুখ্য ভালেসংখ্যক বিশিষ্ট ছাত্ৰ নেতাসকলে নেতৃত্ব দিয়ে। Association abangke unless and until clause 2.3 abang scrap kretik mate paprai kretik abangke kachesong abang ingtongponpelo. Lasi pini ladak det pu kali ba kap kevang kedamtang si nanglitum chesongbomlo lapen pini ansose si nanglitum labangso asai angdeng clause 2.3 paprai kretik abangke kachesong abang ingtontelo lapen chesongbompo. Lasi labangso adim konatne human resource kanahok dokok pulo tangte lake Team Karbi Anglong kejapon CEM Tuliram Ronghang abangsi adai che-en nangji pusi pini labangso media platform pen abangke nelitum jongpon dak. Clause 2.3 along abangke inghoi kep abangke thovang asonsi ilitum theklonglo. Lasi lason along abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong atum chedon thekthe. Athe abangke ilitum district kelong pen amat ta ilitum dak abangke Karbi akhei lapen inglong aso aphansi anvan buchot. Lasi labangso adim abangke masapso ver anvan ta akhei kaprek atum aphan pipon nanglang pu abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chedon thekthe pusi pini labangso Tingkeralangso along sitame labangso MoS clause 2.3 aputhak abang chesong nangkok. Lapen pini la media platform abang isi kachiningri kangtung abangke lahelo. Nelitum kedamtang an pusitame democratic aron ateng pen nelitum chesongbom vangbomlo. Puvoiphit seta penang adim along nelitum theklong media platform along pen lason kether kehap was ahormu abang nelitum theklong. Lasi labang lason dai lason ephrang kevang lang sitame lason kachesong edengbom ariso ejang mate a-Karbi akhei atum aphan lason jongsi kether kehap dobom lang pulo tangte halabangke democratic aron damdedetpo pusi nelitum abangke jongpon ingtung lapen labang lason thakthak kachether kehap abang kavedetji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke chiningripon. খেৰণিৰ পৰা এডৱাৰ্ড টিছৰ report, KAT News. ডিফুস্থিত ফৰেষ্ট পৰিদৰ্শন বাংলোত ডিফু প্ৰেছ ক্লাবৰ সাধাৰণ সভাৰ অনুষ্ঠিত হৈ যায় সোমবাৰে। এই সভাতে দিল্লী চৰকাৰে শান্তি চুক্তি কৰি অহা পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ ছয় বিদ্ৰোহী সংগঠনৰ নেতৃবৃন্দক জনোৱা হয় উষ্ম আদৰণি। ডিফু প্ৰেছ ক্লাবৰ সভাপতি পৰসিং ৰংফাৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত এক গুৰুত্বপূৰ্ণ সভাত আগন্তুক দিনবোৰত কিছুমান গুৰুত্বপূৰ্ণ কাৰ্য সম্পাদনৰ সন্দৰ্ভত ডিফু প্ৰেছ ক্লাবৰ সদস্যববীয়াসকলৰ মাজত আলোচনা বিলোচনা হয়। উল্লেখ্য যে দিল্লীত ইতিমধ্যে শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰি অহা ছয় সংগঠনৰ নেতৃবৃন্দক প্ৰেছ ক্লাবৰ তৰফৰ পৰা আদৰণি জনোৱা হয়। News Desk Report, KAT News. সময় হৈছে চমু বাণিজ্যিক বিৰতিৰ। Nanglitum hem along, office mate mur along security kebi ponji aphan keri doma? Jongsi do pulo tangte non penke matha nangnelo. Karbi Security Service Private Limited along nanglitum humri-iknon. Nanglitum ladak security, bodyguard, driver, housekeeping, technician, electrician pen danglok ason ason a-service tame longpon-ikji. Lasi apor panahok hepin pen humri-iknon. Karbi Security Service Private Limited, Diphu TV Center, Karbi Anglong, Assam. nanglitum kachini lethotji aphan Bimol Killing MD 9390632433 lapen Samson Rongpi VIP 9365931810 along humri-iknon. Isan Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Want to get your Royal Enfield at home but not sure where to find a perfect dealer? Well, Isan Motors authorized dealer now at Rongkhelan near Don Bosco School, Diphu 782460 Assam, where you will find dealer that you can trust. Also, you can visit a branch now at Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. For on sale, call 7896169021. Of service, you can call 7896169017. So hurry, get your own Royal and Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24 into 7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24 into 7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24 into 7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ হাওৰাঘাট, পাৰখোৱা হিল, ধৰমপুৰ, দেনগাঁও আদি অঞ্চলৰ সাংবাদিকসকলক লৈ 4 অক্টোবৰত গঠন কৰা হ'ল দেনগাঁও press club. Press ক্লাবৰ পতাকা উত্তোলনেৰে শুভাৰম্ভ কৰা হয় দিনটোৰ কাৰ্যসূচী। পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰুৱা অঞ্চলসমূহত থকা সাংবাদিকসকলে যথেষ্ট অসুবিধাৰ মাজেৰেও সাংবাদিকতা কৰি আহি সম্প্ৰতি চকুনৰ বহু দুখ দুৰ্দশাৰ কথা, নেদেখা ঘটনাবিলাকক বাতৰি আকাৰে পৰিৱেশন কৰি চৰকাৰৰ দৃষ্টিগোচৰ কৰি আহিছে। এনে এটা প্ৰয়োজনতে সংবাদ পৰিৱেশন কৰি অহা হাওৰাঘাট, পাৰখোৱা হিল, ধৰমপুৰ, দেনগাঁও অঞ্চলৰ সাংবাদিকসকলে মিলি গঠন কৰা হ'ল দেনগাঁও প্ৰেছ ক্লাব। কাৰ্বি লামমেড আমেৰ প্ৰাক্তন সভাপতি তথা দেনগাঁও বিশিষ্ট লেখক সাহিত্যিক সুৰেণ ক্ৰামছাৰ পৌৰোহিত্যত অনুষ্ঠিত সভাখনতে প্ৰেছ ক্লাব গঠনৰ সন্দৰ্ভত বিভিন্ন আলাপ আলোচনা কৰে আৰু সভাত হোৱা সৰ্বসিদ্ধান্ত ক্ৰমে বিক্ৰম তেৰণক সভাপতি, ক্ৰমে জেমছ মিলিক, হাৰছিং ৰংপি, ডিজিত ৰংহাং, নাৰায়ণ বৰুৱা, অনন্ত গৌৰৱ উপ সভাপতি, ৰাজীৱ বেগ সম্পাদক, হৰেশ্বৰ তকবিক সহকাৰী সম্পাদক, ৰবি সিং হানছে কাৰ্যালয় সম্পাদক, দৰসিং তেৰণক বিত্ত সম্পাদক আৰু থমাছ তেৰণক প্ৰচাৰ সম্পাদক হিচাপে লৈ গঠন কৰা হয় দেনগাঁৱৰ নতুন তথা প্ৰথম press club committee. দেনগাঁৱৰ পৰা ৰাজীৱ বেৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। কাৰ্বি সমাজত একাংশ পৰম্পৰাগত ৰীতি নীতি সম্পাদনৰ বাবে চাৰ হেম্পিৰ ভূমিকা বৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ আৰু এই গুৰুত্বপূৰ্ণ পৰম্পৰাগত অনাগত দিনবোৰত চলাই নিয়াৰ দায়িত্ব পালন কৰি আহিছে জিলাখনৰ ভিন্ন প্ৰান্তত থকা ৰাছিনজা আচঙে। হাবিয়নি পথেৰে হাবিবন ফালি ফালি চিৰণিজান ৰাছিনজা আচঙৰ বিষয়ববীয়াসকল উপস্থিত হয় নিলিপ ৰাছিনজা আচঙৰ কাৰ্যালয়। কাৰ্যালয় বোলোতে এটি দুৰ্দশাগ্ৰস্ত চাংঘৰ। চিৰণিজান ৰাছিনজা আচঙৰ সৌজন্যত নিলিপ ৰাছিনজা আচঙৰ কৰ্মকৰ্তাসকলক প্ৰদান কৰে কিছু সাহায্য সামগ্ৰী। নিলিপ ৰাছিনজা আচঙৰ কাৰ্যালয় চলাই নিয়াৰ বাবে কিছুমান অত্যাৱশ্যকীয় সামগ্ৰীৰ প্ৰয়োজনৰ বাবে বিতৰণ কৰে। এইসমূহ সামগ্ৰী বিতৰণ অনুষ্ঠানত লক্ষণীয়ভাৱে হেম্ফু মুকৰাং আচঙৰ কৰ্মকৰ্তা তথা বিষয়ববীয়াসকলেও সহযোগ কৰে বুলি ৰাছিনজা আচঙৰ কৰ্মকৰ্তাসকলে সাংবাদিকক জানিব দিয়ে। I isivet lo, lasi alanglitum Bumulangso Rasinja Asong atum aphanta neli choro lo, lasi ilitum Karbi akhei, sopinso ta dhorom do, sorloso ta dhorom do, Lason thaksi nelitum so-arlo adhorom kachinghon ajoine kethek pu kali, non nelitum kedot ketot rong atum anta ining kechekhang un-e si jo, la non apor sitame nelitum kecham keche apor sitame bor-i nangkoklo. Lasi Bumulangso Rasinja Asong aphanta neli ahin pen choro parpiklo. Lasi along kaprek kaprek sitame Rasinja Asong atum aphan kechoro kangtung ke lalo. Ilitum so-arlo methang ajutang chinghon duk pute la non Bumulangso atum aphan kerap kangtung ajir dingpiklo. Sita bor-i thekthedetlo, pini abang ke kadokave ta solangdo arat atum aphan chepaklang are tangdaklo nelitum. La non la kacharhepi atum aphan la ting ichet chet ni veta, kepajirlo Bumulangso Rasinja Asong pen. Lasi kadokave nangcherap chetodun atum anta, ansose ning nangpathe pon, ansose ning ingthin nangpare pon bompo pusi itum ke chiningrilo kadokave aphanta, anke la sarpi atum pachiningri thana. Karbi Anglong, neli Hemphu Mukrang adorbar neli baru ahin pen pini kadokave Karbi Anglong, Karbi arat aphan pachini ninghang alamthe lapu helo. Ilitum Karbi akhei atum mahang thekdet pen me kechi ahut ilitum pinsomar atum jonghe thek pusitame, ila abangke me kechi ahut abangke so-arlo atum si keklem nangji kenangsot. Tebonsita hako ko asarpi asarbura atum abangke kebirti dolo. Tebonsita non ove kimi atum abangke labangso me kechi ahut patemo patumi palamthe abangke non apor virang rang ason si dokoklo. Lasi nelitum Hemphu Mukrang adorbar pen matha ponsi so-arlo Rasinja Asong atum aphan pingkhat pinlar pon iklo. Lasi non apor abangke labangso kecharli avaisa puthot klem pon duthe pulote ilitum angthun ave virdetpo. Laso pingkhat ponsi pini labangso kepingkhat atengsi pini Bumulangso Rasinja Asong atum alanglitum cheng pon iklo. Lasi alanglitum labangso kacharli ahem sitame masapso lasonsi chepatapsi alangtum charlilo lapen akuru atum pen chehang pensi latum charli ponlo, birti ponlo, lasi pini manpeng chipi ponlo. Lasi Karbi Anglong non kedobom a-CEM Tuliram Ronghang akehai sar aphan neli kachiningri pon kangtung abangke lahenlo, labangso kacharhe kecharli isi a-school ason ahem isi thik pipon ra council pen pine isi akerap pipon pu asonte mepikji lapen ilitum labangso kacharhe ajutang abang mo ove ove sita do pon bomji pusi neli ning matha pon pensi Karbi Anglong arat aphan pini than pachini pon iklo, kardom. বোকাজানৰ পৰা বিষ্ণু লেখেৰ report, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া prime time বাতৰি ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।